Duet Morbidelli dan Digia di sirkuit Mugello akhir pekan ini akan tampil dengan livery khusus. Tim VR46 memperkenalkan livery edisi spesial untuk balapan kandang mereka. Desain baru ini menggabungkan nuansa ungu dan biru muda yang terinspirasi dari album terbaru penyanyi kenamaan Italia Cesare Cremonini, sahabat lama Valentino Rossi. MotoGP dan musik sama-sama membangkitkan emosi yang kuat, jadi ini adalah momen yang tepat. Aldo Drudi, sang desainer, menciptakan sesuatu yang istimewa. Ia menjelaskan bahwa kombinasi warna di motor tersebut terinspirasi dari fenomena cahaya utara atau aurora borealis dari album sang musisi. Kolaborasi ini lebih dari sekadar desain karena ini adalah perayaan persahabatan dan semangat yang sama, mencintai balap motor dan dunia musik tuturnya.